الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da daxan dunkonun cu kuɲille, o daxan goli ɲaŋano, tirindindano, keci woritindano. O da su xanta, o da su mama, i gundo yaxaru, sere fano, sere lagaru. Lenki, insha Allah. Tirindindu yogonu wayere, o ni fayi, o ni jaabi, o tuwaxundo fahamiyen la ɲera. Tirindindu ku jaabiyen kane, o wa finu filli konno fofana, o wa duwanga sunxasonga kiɲe. Allahu akbar. Na simma xumbane sibiti ke a na ga joppene. Saudi ni Kenya, noxu gabe ni Kenya yi. Almuhimmu, benu ra joppa sibiti ŋa ba xumbane, benu ra joppa dimasi ŋa ba, o na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun ŋa i ga n pasu toxonun cuwa. O na ɲaga ti maxankutonun ŋa i ga n pasu maxankutun cuwa. A yi na sume kenne wondo da, a yi na timmando da, a yi na rago da. O do saharo yello, o do saharo jamu ga na bogu. No wara jaxa sunxasu gabe, junubunu ŋa a yi ni buruxa, hammera hinu ŋa a yi ni jara. O do benu ga da sumu yeru, i ri ga gi, ga ŋi ɲengore, i ri gi, ya Rabbi, ya Rabbana, a yi na hinniya. Ni kummen morondi da, yello sirugani, siru ɲi no jina xalla tome. O duwa umra ŋumunda, a yi ni siru jofandi Saudi ŋi ɲenga. Ni siru saga mina umra keraga, no di wara jaxa umra gabe. Na Saudi talla njidi duntenga xundo xeerindo horomando barakendo norondo kilu taxe. Silame ga noxu su, an xawa nando wa ke ŋiɲe barakinte da. Allah da Saudi no kuwa taxurangi mundino. Xa Saudi duntenga xundo Saudi nan tranquille. A do ŋurugi. Silaminun cuna hanga kende. O da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. Arna ku debu talla njidi norondo barakendo horomando kilu taxenga. Ya wasondo fitnan corondo goliburu ɲanganondo criminal nundo, bombo gumu. Allah gani i toran bogu umman kamma arni ila tondi bakka misilumon dingira suwi sakka misilumo haramunu ko helle. Umma be ga ɲini Saudi, jama be ga me ɲini Saudi, hari hijiro umra ga heti. Xay me walla telenga be ga raganda wari. Saka hijindo umra. Masibonte soronga nati ntelengononga. O kasarangay. Ya Rabbi, ya Rabbana, misilimin debe su, misilimin kasu, misilimin kunda su. A yi na tenkuye ɲankanni na horomando jamu ɲankanni, spécialement o dan ku haramunu helle. O ga ho hillandi be konno, sere gabe, gabe, gabe da duwa wulliti. Ali Bandara ko, Sisenda ko, nanti sere gabe ti wa duwawu murunu, o ranta tini o na kencere su hajunduranko. A rono maxa tirindini ku jabinde ŋa. Xa xana tu sere su ga da duwawu mundi yelliti, honu yaxu xibare, honu di kinomey, fonu kite ɲimaxa, honu saha xibare, honu lenɲaxare ɲaxun xibare, o duwa su da lew. O kuntaxa toxonun cutu xa Allah wi sutu. O ntaxa hamminu ku sutu Allah wi sutu. Allah wi su jarana. O da Allah ɲaga, hari sere be ga ma i hajun ko, o sitti kedi. Ya Rabbi, ya Rabbana, hammi ganga Allah kute hammi he. Sumpu kute hammi he. Ya Rabbi, ya Allah. Allah gana hammina hinu ɲarana. Xotanu ŋurugi. Yo, o ga waxa ɲaga na duwawunga. Noxo duron ta di de, Cheikh. Sere su ga terne ke ŋiɲe yaxen kamma. Ando fo wa sikki, mando fo wa sakka, mando fo wa taxu. Dunani gundo ɲa. Waxa da xa ɲaga duwawu, wala xa jarabinte Allah na tu. Xa maxa sema nanti o ku duwa ŋen jabinten ni xa kun duwa ŋuma jabi ala. Wallahi, n cikkantin ta haradi, ke jama be ga da meɲi ke sitti kamma kundu, junu 12, Ma 12000 ŋujine na konto fonne. Sere be ga kere ga mposo ku barken na nga bako. Igo be ga saxa ke sitira go terinkana. Yaxare be ga saxa ke sitira go terinkana. Allahu akbar. Allah na ken bakkantu. Yelle arno toxo darure ayno suturi. Xamene hinun cullew yelle Allah gani jara. O na ri katta kata axinu question, question hana be ga yere. A ti woturunto be no sumi xaso ke dira ganta sumu. A ɲa xiri su benu ga xorawo. O ga ti maxa sumu intamundi. Walla sere be wati dumante wayi. An maxa sumu antamundi. Walla benu ga walla. Nanti yaxarin ŋarjaxantelu yaxarin cugundana. I maxa sumu, i na tamundi hari ga ma tuga, an ga to kutu kembe do ko arayenga. O ko arayenga yaxarin ŋarjaxante, yaxarin cugundana. I hay yigene a sumi xaso ŋa na kara i na tuga. Fonu kunti tamundini a fari ga ma tuga. Almuhim, jangiranto be nura ganta sume ke tugana, wati dumante ngiya. An ga tu yigene a i na tamundi. A do benu ga xoro i ra ganta sumu yigene a i na tamundi. A ti kesi o keni sere benu ga tamundi ne ra ganta sumunu. Est-ce que wo sumano barajen kitta ba? Ma sumano kumpuniya baraje? Aljawab. Na tanda jabi nga, نعم، يحصلون على فضل الصائمين إن شاء الله، لأنهم قد أدوا واجبهم، فلهم من الأجر والدخول من باب الريان إن شاء الله كما للصائمين. Sumano baraje mengira buru, i ga sumin bay, i ga ma bara, i sumin, i ga sumin bay keya. I kati hilla ɲeran pakken pay keya. Sere be ga, sere be sum gele gele a guccina sumunu. Ma ga korni sumunu, a ga sage tamundiniya. A do sumana ncuɲana baraji. Sere be ɲi sumunu kembere a sellante hohonday. Wati dumante Allah sasaranta sumunu a tamundi. Sumano baraje mengala. Peut-être a ra wa ɲaana, faydanu benu ga sume key, a na ni baraje ga heti. Ma a ra wa ɲaana, inte kun kitta de. Ko sume nga ho tallan kappa sahanga. Sere be ga ma sumu, an ta ken ken kitta. A do an ga na sumu, an ga nema nanti jaga dulle, jaga jinne man xorenni. Be ga ma sumu, i na kitta ta, ko dunan xibaru ko a ɲi ta, i ga nta kitta. Sumana an ga na sumu, an ga tunu nanti jaga tampin, fuqarun ŋa tambiye beri. Ka hari ke ɲa kuɲi ga sumu awo, watte ɲa ni kaba. Walla xore ɲa ni kaba. Baraji kebe ga sumano no, ami ani suda lew. Allah ga na sumano baraji hoho, sere be ga tamundi. A ga haga suma ke tamena, a sumen ba tamunde ke ya. والسؤال الثاني. Question hillandi mpa yaxare ɲaana ti ke, kusina nangin do hilli xidimi ŋuro ŋa ni rana ɲini kitten ŋa cindi. Xidimi ŋuro ŋa na rini, a na ɲini i walla dande. Bon, ke wuru xori xa ga moxo be. Ke sallen cire, a xaranŋen cire. Ken ga ni ɲi la irigi sunka so mbayte ŋene. Inta tuba na ni xadima a na gemay. Gilla ga na gemi la danga na gemu xidimi ŋuro ɲaye. In xawa na mani xa ɲa kenni. Bo i ra nta sal aljawab. Na ta nangani أولا ليلة القدر ليس لدينا دليل قاطع على تعيينها. Xidimi ŋuro ke kotantu inte kat nanti ke kotani. Dalle mara ya sahante gani de, a ga bangini, a ga labe de. Kebe ga xura, a na sunkaso noxo ɲani. Kebe ga xura, sunkason tambu lagare a na ke ɲani. Kebe ga danxanaxu, jolini ku a na ku ɲa, 21, 25, 25, 27, 29. A ra yinun po gabe kore katta 27 ŋuro ɲayi. Xa digan caxante ŋa ni kebe, sere be ga lahi a na xidimi ŋuron kita, tammu lagare ke su sigi Allah da an ge mayya. Kembire keta, an ke ŋa ti Allah nan pakke, Allah nan gemu xidimi ŋuro, xidimi ŋuro ke nan di ke wuro ane kati, danxanaxun tayi, ma toxora. Hillandi be ga konnanna. Gella gana hari gemu xidimi ŋuro ke yimme. Allah nta sallini wa ŋa tu moxo be. Allah wa Allah hinkonno. Allah wa duwanŋa. Allah wa zikiru ndabarni. Allah wa sadaxinde ndabarni. Allah wa terinkene gane kawandini. الأمر في هذا كثير متنوع. Xeeri ŋolle maxa be karaban. Maxa ti a haketa ke ngena farla ɲari tambu lagare. Sigin nan taw har tambu lagare ga heti. Sunkaso ŋa rayli ŋa naranga. Allah sume ke do salle ganna kunya walla. Xa Alla wa Alla batten tana ɲaana, o be ga xo jikiru, duwanŋe, sadaxinde, kundi menu, di menu, di menu, di menu. Ke su sikkandin xa hayi, i kiinani kabana i maxa daga tarawihin callen. Sunxasun calle, nahila miside, i kiinanta dungene i n daga. I dagana ken bire par la force. A na ni a dunŋe yimmen tani. Xa kete i di ken toxono, i kanu fitina maxa wara i da naxa. Xa muskila ŋa ni ke be, nono le manga na ta ɲaxe da maxa daga salli miside. Xa na jaman calli kandi. A ken ɲimmen ta tarawihi ke sallini, hari kan noxondi. An da dunŋe nahilane. I ke xa i baane ga na ti na tarawihi ke salli su trompa i ɲa ŋa bono. Xo ke hagari jaxali sasa. الجواب, jaabi na fana, صلاة المرأة في بيتها خير لها من صلاتها في المساجد. Yaxaren calle i konpendi. An basada an calli misida noxon. Allahumma, a ga nto ga kiye be xo sasa. Na ti yaxaren daga salli konpe nan laga maxa de ma haɲana hiri bap, hiri bap wa, bagan calle. Donc, an daga salli misidandi, فلا نرى أن يمنعها زوجها عن ذلك من غير سبب شرعي وعذر صحيح، وخاصة إنه لا يصلي بها في الدار. O ma wari go ke gan xawana kaba. Hadisen di, لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Xa maxa Alla komo yaxarun kaba Alla misidun ŋa. O ga kiye be sasa, be suwotu, yaxare, yugo wa nan daga salli misidan noxondi, saka sumi xaso, horoman ŋa siri. An na tay musulmun duwanŋen ŋa, jaman na gabo, na durusunu mugu, kine ke nanti wa kabana ke ŋa, a ni sabu suntano. O ma ke ŋa ri kine ke maxa ken dabari. A ga na daga salli miside ke di. Lemunu ku laganda nantiya, ke di me, walla a ga na ni ye miside ke an ga ma saxayya, nanti xo soro burun ŋa daga nano ŋa ni, bo sere su a ni yaqqe moxontu, kundi menu ku la fahame. Xa ke ŋa he so, a maxa wa ŋa kabana Alla maren ke sun xaso xore an daga. A kapallen cakka yaxarun di salliraxe, yigun di salliraxe. I na tawe musulmon duwanŋen ŋa, i ga na harti kitira koyiye, i gon pajun ŋa saraxinde, saka yaxaru kuwan carandi sirran xoto yugu kuwa, a na ken xa barajen kita, o ma wari lew an ga kabana. Yo, gelli yari bi keta, masha Allah, an ga ti, an ga na banan calli kandi, an mungunu, an ga na mungu, an na bada kattata. Gella ga na dume an maxa, munge ke ga na dume an maxa. Sariya ngumuntini yan bange maxa, matu mana yana qabla bane yam, ma ba'da bane yani ba. Almuhimmu, Sheikh nan ŋara nan daga salli misida noxondi, lo juru ga na gantano su. Axa sun daga dome meke, xada xare munuku, a ga na raga gemme. والسؤال الرابع, ke su naxatandi mbayi. A ti i yaqqe ɲa i maxa, toujours, i ni yaqqe ke warande ɲa ŋande yana. I nta du hoho gana. I ga yaxare ke warande ŋa ni a na tabe kiyendi. A i men ta haqqatu. Ni na ke wara wo. Ke, il faut i ni ke yaqqe wara. Toujours ke a ŋa ni na liniya. Ke andi jaxale. Aljawab, o na tanda jabe ŋa. Warande ni ho ay Qur'ana ga ra ko. Ko a ga ra yaxun ko mo. Warande, a wa ɲaana. A ga nta ɲaana, Alqur'ana nta konno. A ga nta ɲaana, sunna nta warande moxon konno. A ga ti xa ga ni yaxare ŋa la, xa da wara ke ali hala, xa da wara ke haqqatiya, ken da koy nanti warande ni fo ay. La mahalata waqi'. A ɲaana, bona duna ka ɲaadi. Yaxu, kabe yaxu warande ga nta yi, ken ni aljanna xalle ɲa. Alla ga na ta xo da xay. An na famu wa? Xa na yaxare ŋa ra, min ghayri sababin, a ni sabu su kamma heti. Nta haram bara. Warande linge he ken da Sheikh. Haramu ken dali toroli. Warandu ŋa no ŋa ni ke, wa ɲaana wajibi ŋa yi me i gon kamma. An ga tu nan danga ma ke yaxare wara an ta haqqe ki nan ba toɲana. Ke yaxare wara de. Alla ga ra maxa daga bona maxa. Xa yaxare ŋa ra kundu kundu ta. Mo ho ho ɲa, xoye gonu moxon da. Na ke yaxare wutu, ŋa na ken tu yaxare, vaw, na wara chômage. Duna dan ke yaxare suwo. An gella ke su tunu yaxare yi. Yaxare mpi ke xorna de ŋa ti haqqile ya. Na yaxare ŋa ra a na sabu su kamma heti. Hay. Wa thaniyan, o ga hillandi be konno. Ke xibare be kundu, tirindi na ke ga ra ko. Nanti toujours, i ni yaqqe ŋa ra ne ɲa ŋa ni ya na ta. Sabu nu ŋa ɲi ni ke. Awa gelli kun cabunu, إذا كان الزوج لا يحب المرأة. Nta ga da ke ŋa keta. A ga na i go ŋa nta yaxare be munda. Et c'est normal, toujours an na ke yaxare warande ŋa ne. Xa ŋa yaxare be munda, yaxare be yan gara dai. An da, an jor me ke me da simmene yo. Naam. Walla ken ga nta i ga na ni, problème xoro a hayi maxa no, a do yaxare ke da ho a ɲa ŋa yi, Awa kinu, en tout cas, sabu ŋa ɲi no wani, ko ŋa na ga he. Seren ti yaqqe warande ŋa ni ya na. Comme ça, sans aucune raison. Non. Ke moxo nta ɲaana. Hillandi be ga konnanda, o da axi ke ɲamari, بالإعراض عن هذه النية من غير سوء. O da, من غير سبب, o da axi ke ɲamari, ke ŋa ni be ga maxa kundu. A na bu, a na ke ŋa ni sance. Setane a fagamundana fallaqe go yamba yaxun kane. Warande linŋe he. Warande a gabanga be. Nimise ɲaana karabane ya. Ma yugo nimisi, ma yaxare nimisi. Ma yaxare nimisi, ma yugo nimisi. Ina. Ken bire kita ma sha, a ga na yaxare ŋa da ho a ɲa ŋa yi. A ga nta wa dana ko. A ɲeme, khalas. Tusu nan toxa warande ŋa ni ya na. Setane maxa daga himbagandi yaxe maxa. Hadamaren me kebe ga ŋa ni na gabanga be. Alla ga mande ma an ga bakki yaxe maxa. والسؤال الخامس, ke su karagandi mbay. I gida n fati. Yaxi yugo yugo n fati, ar yaxaru fini toxo, yaxari mbane ke lemmu hilli wa maxa, bane ke lemmu naxati wa maxa. A da gida ɲaxare toxo a da ga saxe habe. Ke gida ɲaxare kundu wo. A war noxo ya ni ba. E gida ɲigo ɲa n fati, a da yaxaru fili toxo. Yaxari mbane lemmu hilli wa maxa, yaxari mbane lemmu naxati wa maxa, a di gida ɲaxaren toxo, a da ga saxe habe. Ke gida ɲaxare war no xeye ke di ba mandarno awwalan. Jabe ŋo ga ho hana be gonati, رحم الله أخاكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Ay na hinne ga axi kebe kun anga ta fati. Ay na hinne. Ko memuro na do sakana ncu lew silamin goni. O ga hillandi be konno, axi yaxare kima war no xendi, mantar no xendi. A ga na ni xa gida ke da demmu kubenu toxo leɲigo ngidi hari bane su. Axi yaxare ken tar no xendi. Leɲigo ŋa na hati a gari hara ga na ni leɲigo bane ya. Fofo ga ni axi go axi yaxare. Kuncu bakka lew. Xa ga na i leɲaxaru mbane ya ga na leɲigontidi. I ga ni sulusani ŋutu. Kutte ke gida ɲaxare ŋa wutu ta'siban. La sabande. Ken bire keta, a na ɲa العصبة مع الغير. Leɲaxare ŋa na ka he, a da talaka mantanna والأخوات ani ba. والأخوات مع البنات كعصبة لهن يرثن ما بقي. Ken bire keta, axi yaxare ke, a ga ni fure kere munga leɲaxaru mbane ya, leɲigo suntano. Axi yaxare shaqiqe ke, leɲaxaru ku gona sulusani ɲani, na bari kona sada na sado sikki, sado pilli su lew, axi leɲaxaru ku hay wutu, sada bane kebe ga toxo, axi yaxare na wutu. Ken bire keta, a ɲa asabatu ŋa, مع الغير, rabi antaringe na golle Cheikh. والأخوات إن تكن بنات فهن معهن معصبات. An da rabi mu wa. والسؤال السادس, ke su tumun ŋa ni kebe a ta Alla ga ti, إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Alla ga ti, masha Allah, sere siri barinto i wa nemandi, sere burunga jahannama noxonde arno tanga. Yala arjanna na kammu ke di ba? Jahannaba wa ŋi ɲaŋure walla kammu xone. Aljawab, o na tanna jabi ŋa, هكذا الجنة في السماء. Arjanna na kammu ɲa. قال تعالى: عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Arjanna na kammu ke yi, jahannaba na ŋiɲe uredu ɲa, arjanna na kammu ɲa. وإن كنا لا نرى فائدة كبيرة تتعلق بهذا السؤال. Hara gane o ga ma fayda gore wari ke tirindinde, arjanna wa kammun walla mana minna. O na here ɲa, o na a gollungo ni ta Allah. Ya Rabbi, ya Rabbi, yelli Allah ga no rondi, jahannaba yelli Allah ga na kumpanto gore. Ke su na tandi mbaya, di su xaso mbaya tanga herini. Qur'ana xaranŋe ta na ke su ɲeru ni garage. Qur'ana xaranŋe cire. Baraje ŋa yi, hari sumi xaso ga he, sakka sumi xaso. I kunna France, Europe, tanti maxa i ga na daga goliɲa, i nda i rini pap, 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 hop. Rollo, i gille haneya. Keta tanga ɲina maxa an ga na katta ŋoli ra, an ga train noxo, walla métro noxo, walla bus noxo, an ga Qur'ana ke xaranŋa. O ga wa suwa France moxondi, bisinu kuro toronu ku fakkandi gullu yaxaru ɲa. Kahiru ko musulmo ko a suwa ɲaxatini medi. Ma wara gana banna Qur'ana xara bis ke noxondi ma train noxondi. الجواب: ففي الحقيقة لا نعلم دليلا يدل على تحريم القراءة داخل القطار. Dallen to maxa Nanti Qur'ana ke xaranŋen paramunte ɲani tere ke do bisinu ku noxondi. Bo kahirinu kun ta katine. Bisi ke noxo dingira sobinte heti. Tonŋu de dingira tenkunte xa he. Buri nanga ba. An Qur'ana nga mulli maxa kundu an cembe honkarana. Nga mulli mpayini. Arawa ɲana ken pantangane me ho gabe. An ta yaxaru ko wayini. An Qur'ana nga maxa an ga mulli nxarame. Kafirunu kun ta katine. Bisi ke noxo a toxo nanti ma dingira o suwano bisinu ku moxon. Dingira sobi Qur'ana kabe an na xara dingira sobinto ɲa. Dingira sobinto maxa xara kunti. Kafir nan katay maxa ken dabari. Na saxundi dingira sobinte nga haranga ta xaranga na saxundi a kabanteni. Xa nga woton noxo, an ga uru hon noxo, avion walla train walla métro walla bus noxo, bis. An Qur'ana mulli mbaga daga taxo hon karanga sembe, an ga mulli nxaranga. Dalilen ti maxa nanti ke haramunden. Fofo nta ke. Allah wa ke xaranga, bisi noxondi, xo nga do ko moxo be, a du wande mana hi gabe, a wande mana, awa, masha Allah, la quwwata illa billah. Tirindindi segundin xa gani kebe a ti, a ta ɲana watta. I go ɲani, i da ta ke opéré ya. I ga da opéré ke ta, a wa daga na hoyen dabari massage. Massage, France ŋa ken famu no, Afrique yo ku banŋe, ro ku ben ga ro kun. Ngar na famu. Massage ni, nan daga ta xo ga ti na dabe. Nan daga ta ke skiniya, i na ti, i na su futumen, na tallan kaya. Yo, yaxare ɲa dabari niya. Yaxare ɲa na ke moxo dabari niya. I ga na ragi ta ke dabi, o nan daga tigi ma, na tigi, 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 na futu bakka meni. Kudo ta ke na sage moxon ni. Ana mugu de. Bon, yaxare ɲa na dabari niya. Birenu wa ga na dabari niya, i na kusa daga men kita. C'est normal. Yaxare ga na i go tigi. Naam, i na daga men kita. Xabari fonta bakki ya de. Xiya bakki moxon ni siri. Axa sumi xa somba yirini. I ta ki xa masaha. Min daga no ŋaniya, i na ke moxo dabariya. Yaxare ke xa na dabarini xa. Xanuye ŋariniya, shahawa ŋariniya. Xa na jinta bakkiya, fofonta bakkiya. I su men bonno a ken di ba man da bonno. Al jawab. Jaabe ŋo na ti, ولو من غير رمضان لا يجوز أن يفعل بالرجل مثل هذا إلا رجل. O na tanda hari sumi xaso ga heti. Ama xawa sere ga kere barani yigo ŋa a ga nta men yigo. Yaxare na yigo tigi, an ta nun tigi, ti massage, walla xum massage, ama xura. Haranga na bara. Arawa ɲana ken ta xanta kiɲene me. Saka Europe nu, i hay kundu de, i di xatanta xusu. Bire no andina xo ho, aw xo, i tanga, i luwanu kun xoti maxa na nangi haqqe noxondi. Fala, ke moxon dambe ama xawa. Hari jare dana, o go ma kori i go ɲana, i go jara, saka hobe ga tigindi, an tan xose, minne minina. Tanxanne ani ba, xurungu ani ba, togota ani ba. Yaxare na ken tigi, ala, harancu mun daga heti. An ga na daga, an na ci da moi je suis musulman. Est-ce que je peux trouver un docteur Hugo? Docteur Hugo lawa kitaba, ken na ri massage ndabaranga. Awa, ga go yaxare. Na ri go hôpital nga sakka, xa ga na warjaxe, ga na wistinga, an ga na daga. Sa, alhamdulillah, France ke, non, sa ke, alhamdulillah, kunga, i kun commencé sanjene, ha. Ina yigo ndirini na, Allah, docteur Hugo ma yaxare. Yaxaren xa i na ndirini ya, nke yimme, docteur nda ken ko nangani ya, nga daga wisting passe, o centre nga, 103. Din korosu, din ko melo kullen din kala. Nga daga key nga yaxaren di lay mi senya wala, a ti yigo ma yaxare, ndi yigo. An ga na ko i da kundu i na fahamunu. Gelli ya ga na ni darura ga na kite. Darura ɲa ga no. Yaxare suma kita ga massage ke dabar nanga. Anda mugu de. Yigo suma kite. Yaxare ɲa dabar nanga. An ga da ko moxo be gelli kundu a ga na ni. Daga me ɲalla nga tambuga moxondi. Jima buga nga. Sume ken ta bonno. Yo xira xoni de. Makaruhu ɲa. Yalla ga na ji ga na buga nga. Mani ɲa ga na su. Sume mono. Diga men ta haradi. Madi ɲa ga na ni. Diga nca hante nga ni kebe sume nda bonno. Yo, xa ho sire, here ɲa, sere tana nan kippanga, amma xa ɲa yaxare, seytaane fankan xoore ɲa. Tirindini kabundin xa hay, hiya fi Faransa ma'a zawjiha. I di kina na Faransi gelli 7 do sino ɲeri i di ki. I ga Faransi noxo i di kina. I di re muncu sara. Xa gelli 2008, 2008. I kina watte daraga. Watte be ga ni yaxu ɲaani, siraxun kara. A jono dugutana milti baane, kene ɲa duguta. Bireri milti nda har timmene. A ga ni tini inkiɲiya, kende mu xosunta maxa a duguta. A ni ke jarabi, xanuye ŋa ni tini illiya, a na duguta. A nan taxi haju njarana. He, i tanke, amma saha de. 50 sino ɲeri, i da yugo ɲaxiye, i wangati wa kentu, i dire muncu sara. I ta masaha amma ɲi kuntu. A ti fofo nti ke. Awa, i ti basintel. Amen ta ko arawa ɲaana ga, kubito 20 ɲaani. Xasu hilli ga dangi, أقر بأنه مريض. Ay mesiga nanti, yes. Anta hono, i ke, i masaha, i ma ɲi kuntu. فتداوى. A giri a daga jare. Alhamdulillah. Maga sa kende ɲi 2008 kebe kundu ay gada ko. Awa, a da yaxare go yaxi kara hina. Gar ke ɲa gari yaxi kara gari. Ke moxo daraga. Yaxu ŋa ɲew dugutana. Daga ne tini inkiɲe kene ya duguta. Biro na wa kiɲe ni ya milti bane, biro milti ke menta ti men a duguta. An ga tu ken ni jarabiya. An na fa. I ta ma selle. Jongaru ŋa ma dunge, sikkay. Hi halla ri sigay. A ti selle. A ti ma selle. A ri, alhamdulillah, a ri jare, ma ga sahana. Gelli, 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 ken cine ma 2011. Alhamdulillah, a sagi moxondi. A sagi moxondi. 2012, a ri yaxare kebe a ga da wutu kara, a da yaxare ke wara. A ga da yaxare ke wara do 2012 do kese xanne naxa. A yille sageni moxondi xadi watte ke yille katte. Walla man nati c'est encore pire. Fo tallan ka hi golle ŋa sasa. Kebe ga di sondomme ke talla mamandi. A ga yille kara, a ga ni ga da yaxare kebe wara, a yille yaxare ke wutu. A yille yaxare ke yaxini xadi. A ga yille kati ke France, toujours moxo baane ke. Xa da ko ni ga nanti ga na ɲi karan ka ɲaxare ke maxa hohontiyano. I ga na ri an ke maxa yiren xunne yani, ke problème gi kitta. Bon, i ti ga ɲa kunduɲe. A wa ɲini xanuye ɲa ɲeme. Xanuye ntaxa yaxundi. Xanuye ŋa na ɲeme, kundu wa ni. A segen ke, i ma yaxun bakke kada de. Xa i ŋa ni mbay ke ɲa kam. I maxa daga woti. A randi haju ɲarna. Birenu i ke xa ntaxa mundunu yaxuwa. Bawo i ga na mundu sasa, i woti nan tanti haju ke jarna. A ken ga na lahi, a ken ni mundu, mitti ke noxondi, milti ke na konto honne, a ken ni haju, a haju na siro, xa i ke a ra ntaxa murunu yaxuya, bo wa hay, ni du jarabiya. Junubi wiya kendi ba ma junubunti, ma junubunti ya kendi. A do gelli ga na ti yaxu ke bakka. Junubi wiya kendi ba ma junubunti ya kendi. I ke ke maxa, xanuye ɲa haga ɲeme, a xo i xanuye ntaxa maxa. Yonki ha korno ɲa famu. Nanti xo an xanuye ke nta maxa. An xanuye ga nta maxa, an ta jarabina ŋa wo. An ma ta ken jarabina ŋa. A ga na kiɲa ŋa ni ucce ke andi hono buru. Kenda koy item. Har sawa hinna munda, xanuye ŋa maxa katte. Ke ke, wa terita, wa terita, masibo rita a ga ri, on a solution mundu, inchallah. On peut trouver une solution. Yo, ken bire, masha Allah, la quwwata illa billah. O ga ho hana be kon nan jabinde ŋa. O duwan kina kida ay na sahanya ŋa da. Ya Rabbi, Allah na sahanya. Allah ga na sagi mo woni. Ke o maxa bogo, 50 sino ɲari. A ɲi me tan dalle muncu sara. Allahu akbar. Awa munda ke, nge ke maxa, xanuye ŋa hinano. وثانيا, o ga hillandi be konno, ننصح المرأة ألا تتسرع إلى الفسخ. O da yaxare ke, o da mundu yaxare ke maxa, a maxa jewo divorce ke dabarani. Maxa jewo yaxare mbakke, maxa jewo yaxu mbakke konno. Surta ɲi me tan dalle muncu sara ke me wucce. Muɲi, فلعل الله يغير الأحوال. Amen ta koni Allah, a ra wa hi maxa illane. Allah ra wa ke da, insha Allah. A na sahanda, a na sagidu maxa. Wallahi, fo ma Allah kaɲa. وثالثا, o ga sikkandi be konno. Ke moxo gabu, ke moxo gabe ŋa yigundu de. A na ka homande, na kusa jewo. Milti bane kenda ɲa duguta. Yogonu siraxu ɲanda sikki. Yogonu xa mani ɲanje wurini. Yogonu xa mani ndaje wurini, siraxu ŋa sikki xa siraxu roxe ɲaniya. Sabunu yana kusuwa, xo ga de me digamunu kun sabunun kamma. O de me duran dar sumbagandini, xo be ga tengene kate igunga ke kara, a do a saharun da jarandu moxo. Wala munu ku maxa a ga ni tirindi. O ga na xatandi be konno. Kine ke na sigi do jarande. Amma xa ku digamu ko, nanti i ga na maxa yaran xunne kunduwani. I ga na ke banŋe kunduwani. A ga da ken digame kota, a fo ga tuhuman bolla xenŋu ɲi katti kagu ɲaxarin bane ke. Yaxaru filli ya maxa an ga na bane banŋe fofo hay bane. An ga na ri bane banŋe problème na ɲaana. Sondumun ti ni mani. An ga ni kebe banŋe. Ke ɲa hagara golle ndabari. Bo har ke xumbane. Awa, oho gaban gabe ma tubi ku korten beni do ku dabarin beni do ku hu, ku hila samantan beno. An continue do jaranden ŋa. Amma ga le digame konno, digame be ga yaxare ke butten tara lagana, na bindi. A na janjabila, janjabila ti jinja. A na minne ŋa bondi de. Mati kebe ga xo bene saxa ke sukuru ŋa hide. Yaxaru ku me a na ke dabarini. Nda har sukuru gabe roray. A siren ni siri. Piti kolan kambunde, a na daxandi. Ho ho ga ni itti e sukuru may, sukuru ho danginde gatonku, a ni wara. Kun ma ɲa ti yigo ŋa. Wala kuru barke kinai. Kahino duwa ŋa da, inshallah. Wa xamin so wa kargandi be konno gelli haribi. Hajja ŋa na ti ke tampiya ta. I dan daga tokko yigo maxa. Yo, a ga ti gelli ga ma mundu ya ko ŋa ma junubu wiya. Junubu ndanga. Nan danga ma mundu ke, junubu ndanga. A kenge ŋa na mundu. A xanu ye ke hajum pakke maxa barada no ɲa. Ken da barada. Xa nan di manke ŋa na mundu, an ken xatu nan danga na mundu su, a ran dampa junjar na ko an ga ra ko moxo be, junubu ndanga no. Gelli hari be an ga na ti an ke lanta xa tokka maxa, il faut que an ke na yaxun nan bugu ta. Junubu ndanga ken xadi de. O ku an da ɲamarni ken ŋa. Ucce ŋa bo yendo lemunun cu sare. Xa gelli Alla ga nan kan danni ken ɲa, an ga na ko an jorondo, i ga na dunge. Anna ga sunun sagana ya de. Bawo, fixangu mun dini ran kunne, masibo ɲa ni a ga yan xati yaxare ŋa. Anna ga sunun sagana ya. Xalas. Ani me kita, an xana me kita. Wa su'alul ashiru, ke so tamundi mbay. An ga na ɲi kara, xa ga na daga xabura soxera. Xa ga na xabura ke soxono, xa ga yan xana xabura ke noxono, xabura ke soxo. Yugurun dol ngene xana ga tepunu na ɲa xa xabura ke noxondi. Ma dalile wa ken ŋa, ntu wa xundi ken. Nanti ma dalile wa xaburan noxo, xa ga ni furen yanqandini, xa ro teppu maxa yanqa. Ma xa ga ni xaburan coxono, xa ro teppu maxa yanqa. Ntu wa xundi ti. Yo, a ra wa ɲaana, a ma ɲa, a ra wa ɲaana xa fofo ntay, moxo na tirinde na barbe. Wa su'alul hadi ashar, ke so tammundo banandin pay, pari ɲani maxa pari. Pari ni yaxarun groupe, walla igun groupe, xasuna kahi, xaso, xaso, hoho na ke xalisi bagandi, o ni kahume, o ni sukini sere bane. Xasuri yo suna kahi, o ni sukini sere bane. I na ke ɲa xili pari, France, a do noxu tana. Yo, ke kun pari ke, turu ŋa na kiɲe sere be. An ŋa 5000 euro wutu. A xa kun pari n jirani koy. Xori mori ŋa nta hayne an ka xa kun pari. Ajibu jiddan. 5000 euro. A ga na kiɲe sere be an na ke ɲa wutu. Turu ɲani wo. A na ri ke, xasuru ke. Ŋa ta kiɲe maxa ban xore goyi, i go ɲani. Ke ŋa a taxidi. Hara na gelenki. Ama soron xasinun cagiya. An xawa, xas kebe gan xawa nan cagi ki sere suyi, nesma ti 900 euro. Xa pari ke xirisa xo nga sere be maxa, ma ti lemine ke habani ke ɲa ba. An ga tu yegu, suwalu ku yegu, détail ke gillo no aburu, an na ko sa, mungulo digamu yego no. Al muhimmu, pari ke ga, pari ke xirisa xo nga sere be maxa. Ma ke ɲimme nda xasunu ku kippa ba. Ma are mene ɲande kippa ba. Xantu kama soron xa sino 10 irigi. Gellinga ma trompene. I mi xasunun kita. Xa parin xirise ke, i ke xa ɲi ga da ujunu, i ke xa ɲi ga da 200 euro babay. I da sumundi 200 euro a di kiniya, i ma kuntuwa. Sasa ke yani xa ŋa niyendi, bo are me ɲa ga da pari ke xasinu ɲiga, walla ma yimme ga da pari ke xasinu ɲiga. I ga na ho xalisin caga i bire be 900 euro wani ke maxa. Ken bire i na 200 euro ntuba. I na ke ma kada de, xa ke moxo ani ma. Est-ce que ke moxo dagantene walla ma daga? Al jawab, jabe ngan ho wonati, o nta conseil kinni yaxaru kudo yigu kuɲa pariya. Yaxaru ku xa duru na xa parenda bari. Igun duru ni parenda bari. Alhamdulillah, sahanda no nga yaxarundi, xaranga no nga xadi. I gundo yaxarun kun na maxa ɲaxati me di yalle hari conférence xibaare. I gun na ɲi kara yaxarun ŋa ti kara. I gundo yaxarun na me ɲi parindi, konta ki ɲamba kawandi i gundo wandi yaxarun naxa. Diga lemmaxu ɲamba kawandi i gundo wandi yaxarun naxa. Me walle ɲanga bono wandi i gundo wandi yaxarun naxa. Yaxarun du ran pari, ke wa fahame. I gun xa du ran pari, pari ke ma harame. Xa xa maxa ɲaxati me di. O na ke hina konno. O ga hillandi be konno, maxa tambunu ku hillo me gide, inda me di. A kamo ku hilli ero kenni duran tambo a ganda naxa. Maxa ken jongi xa parin tambon. An ken na ken kamo hilli ero ŋutu an ni kine. An ga dan parin xasunun kita dunadi, alhamdulillah. Gellanga mi kita an ga yampa, alhamdulillah. Gellan mi kita an ma yampa, hankannen da bayi. O na mi hankannen. An ga na tanna kun karame di su, a ɲana laxara kota, an ken na yigon xasunun sagayi, ku xanan xa xallun saganga, maxa dunge ga kiɲine manonga. Tirindi tammun do hillandi. Da simma da gili konti nga me laga ke ɲani, yaxaren ga na i bakka hurja, idda. Yaxaren kine ga na kara ga taxunu idda ŋa. A ga na i bakka na sadaxa bagandi. I kapalle ɲaxare ga wa kine haga fata ga idda ŋa. Fonne sabugu. An daro tanna ga ta ke biton cara xanga de. I da mugu nanti ken dara ga na ken maɲa. Xa kine yaxare ke ga na i bakka hurja ŋa kota be. A na yigande soro kandi soro nara yiga. Mani howa ken xayi wa. I sine ke a tirindi. Aljawabu na tanda sadaxinde ya ru duwanŋe hurenda. A wa daga na haqqatin do bire su duran pakkatin tay. Yaxare na sadaxa soro, na bagandi, na soro na yiga, na ŋanniya i kine hurenda, a ma kabe. Xa maxa jongi a bugu kota hurujanga. Manna ga gemundini i bo kota hurujanga. A maxa ken dabari, ken xa maxa daga ɲa lada yi soro maxa. Lada lo moxo mpa kitana kunduwa. Bidi a lo moxo hay kitana kunduwa. An kina ga fati a yi na hinnan kinai. Hurujantaxu, hurujanga na ɲime, an na kattun caxundi, an na kontine an duna mbirenga, an ga na sere kita, an na yaxay a ɲeme. Sadaxan kenken do duwawun ke kenken nan kamma manga na hurenɲi kota be. Xa na gemundi an bugu kota huruja ke. A ro tanna xate ke bito mbano. Tanna xate ke bito ke o ti ya pourquoi i ga da gemundi tanna xate bito. E be o hay ti nan xa da pourquoi an ga da sadaxa gemundi an bugu kota hurujanga. Maxa gemundi kenga lew Allah wa sadaxa magandini dimma su gal dinga ndangari. A do duwawun cumbara. Keso tammundi ndo sikkandi. Keso tammundi ndo sikkandi a ti soxe ɲangare di kina naxa. Isman France bange. I di kina di teyinde ɲan kori gemme. I di kina kori gemme. I di teyinde kori gemme. Finalement nga keke i bo kandi. I da kanto maxa. I daga kompe tana muntu. Loyer. I da kompe ke wutu. I kina nari sagata ni koton kiniya ken kompe. I me ani kompe ke loyer ntugana. Allah na ɲa lenyugu bane, lembane wi dana xa. I ga sare, i da remme kiri i me a toxo. Yaxare ke da remme kero i me a toxo. A na ma kine njamuray. A na mugule, i ti na ke ɲa tirindi, ken kite nga moxo be. Aljawabu, o na tanda jabe nga, ho hana, o da Allah ɲaga arna maxa gemmero an dan kina rante nden naxa. Xa nke maxa an tendinne ke, an tarada de, banda gollu kuɲa halla ke ta ɲeme. An da kompe ŋutu, luwaye nga an daga, an kina sagarnan jagata, an da lemmin cara nga to an kina gare meni. Wandi gore mehe, lembure he, lemmexente he, lencenne ɲani. An malu an kina toxol lone, an malu an kina jammun lone, na ɲa ko faben tayi. An da ɲimme a jammun lay. A ɲan palle a na ngaro tirindi. An ga du tarde ɲa. France ni kumoxonu ɲana. Yaxaren na lemme, yaxaren na xasinda be ngi ta ke a di siri. Lemme ga na maxa faben tayi. I na lemme ke tuga siri, dinanta fabe nga na yani. Ku hindambu kundu, daga duran kompe wutu, an xawandan kinange ma de. An do ke menge be ngay France, yaxaru sikki naxati. Kompe na lixi, walla kari sanken nin xibare, baye nara kompe mundu, duran ba suntay. Xa na ɲata ɲimme kundu, nantandi kori gemme. Yo, har ken xa wa garo buru. Hara ga na an kina ga ma dunge. An nan bo kompe kiri xa mbugu me kamma. Xa ga na an ke nga nan danga torandi. Sakka gaba nga be yaxarin pana ke a toxona kahi tununga. An duru wa bakka. Kudu an na ɲonge ke tumandi. An na sasike minya xumba gande de. Xan tampi mbitte ndey ne maxa. Kompe nanda ya toxoy. Lanta ɲana maxa xo sira di le ɲaxare. Loxoyen kasaxon kama, a sa ken bay ken a san sallunŋa, na kompe mundu, a narin cagatano. Duran basu nda ke suwa. Bawo an gana an ga bitte ya de. Iyo, xa kita lemme ke na lemme ke ran toxonŋa. Ngor ke ɲa, mais pourquoi t'as fait ça, pourquoi? Dis-moi pourquoi. No ɲa ga parni yaxale sasa. Andan kina kori gemme. Andan taynen kori gemme. Marhabu sehle. Daga kompe wutu, kemme nta gilli. Oro kemme ngabe ngani. Xan kina remme ke na mbaran kina toxo ke ronai. Nan ɲimme jammu ɲara ina ɲa xo fabe gantai. Ngor ke ya famu. Ngatu andan masaxa andan kina gemu ke. Ke halimine ke fami ɲa kundun. Na fami laga na moxonti. Qur'ana tu ud'uhum li abaihim. Xa da lemmun xiri habanu ay. Xa keta ke yarin keta antirindini ke tarde ɲa folle. Na simma ke sere bane. A ti watte ɲaniya. Kilu ŋatte ɲaniya. Na Qur'ana saha na mini. Walla Qur'ana saha, masha Allah. A Qur'ana saha, Qur'ana xara tuppa jindi. I da batte ŋar du siri. Bon, kembire mane ma fo way, ma fo nday. Iyo, a wara nke kuyindan bo haga ɲana ko bironu i gi ɲaxalni. Xo sirni me ga tini masaha jinna ŋatte ɲani. Ngi ba ga na kaban ga masaha kilu ŋatte ɲagane su. Hada ma ɲan kawana ken. Yo, hada wa ɲana duna ko wana ɲa. Hada wa ɲana bakka ya na daga na. Al muhimmu, na Qur'ana saha amini, o dalla ken ko no tuwano na mi sogal. Qur'ana saha amini gelli saybanun ke, fo nutu fo way, fo nutu fo nday. Qur'ana saha a jongi, fo nutu fo way. Wala do Qur'ana bane yare, jinnan toxon tay, xatim men tay, xottun tay, xottu be no ganti wuretu, manga kori xaranga. Digan ca hante ngani kebe, an ta dagana, surtout na saha na jongi. An da rono joxendiya. Sobe ningira. I wa saha me na kini serebe kafiri yimmi, kafiri ɲimme an kendi xawara. A saha a mini, a xarajindi a mini, bawa nga ta dan naha. Ona Allah ɲa ga yelle Allah gana saha ɲaganda, nan caga andu maxa. Iyo. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Tirindini tammundindi, aro kargani yan kitaba, masha Allah. Ati, i kina da sallini. Anda sumu, anda jakkana. Yaxaru sikki yana maxa Afrique sine su, arni xasu bane. Ken xasu bane. Ana ken ɲa taxandini, yaxaru ku naxa, maxa banxore ŋa fati, ana yille. Anda sallini, anda sumunu, anda jakkana, xa ŋatu ken ma yaxaru kuku mpaw ja sirde. Xo sine su xasu bane, ke aro ken ɲa lini, ana ken ɲa taxandini, teyinu ku naxa. Bon, ken xa kata game kam moxo. A garni xaso kebe, a yille ni ken xaso wa. An gama nga nati an na regli ngari. Mito ku sikina xati. Vaw, ara sinen baxa ke me ko madu madu sino 10. Ay ke moxo wali. Le mo hilli bana koti haydara. Yonkin kuti. I tampi. I lemina xum bay bon. I wuyum bay. Wuyum bay bon ni ay katrande. Katrande ho sirondi. Xara ho bonondi. Allahu akbar. Katrande gar yaxu be kutu. Allah yimme ana haqqentu. Ke tirindi ga ɲa sabu yaxaru benu ga ma jidi. Allah yimme ana haqqentu. Arno ga mandi sahaba. Iyo, ona tan ngani hina ho hana. O kukum baga, o kukum baga la himmungu do. Nanti xo sine su arni xasu bane ya. O ga la himmungu do no ngare. Xo andi gam bano ku sikki. Anta sallini, anta sumunu, anta jakkana. Ke haga tonto kilu ke di hina. O ga munguro bana ke nga lew nanti xo sine su arni xasu bane xasi kiyana maxa. A ganta surtout a ganta sallini. Sallam balle kafirin. Digan cahante kitte kam. Saudin kon tuwano kebe gana ragana jitande. Sallam balle ne kafirin. Bire be ganta sallini. An ki nan da sallini. Andoro ngene sumunu. Andoro ngene jakkana. Nke maxa, maxa bito nanti sine su a warni xasu bane. Maxa ken ke si wontirndi. An na ke konna an jaharno ɲada. Ma salli ma yaxumbu. Sallam balni kafirin ɲa. Hara gane sume ke a ga to kono ha. Ona turni pourquoi a ga sume to kono. A gane murtiye kundu, yumkin yakunu fasiqan. Xa gana di gare ɲa ɲana kafi xa salle ke de, salle ke to ke. An xawanna ko, an coronda. Ina fayi, ina digamana. A ganta changene, ina yaxum bagandi. Alle mun na maxa daga ɲa kafirunu wala batten. Lemme lawarno i haba, yararno i saxay. Lemme ke xibar ɲi mena ngirno de. Yaxa silami yaxare maxa toxo kafiri i go ŋure. Sallam bali Saudi tuwanon ti kafiri ɲani. Hara gana a gara toxono ta kasulan. I ti game ke xa no sawaba nan xawa. Na famu wa? Naam. Kiyano ga ho hana be kon. O ga hillandi be konno ku hindambu, in xa wurini kata xa soroɲa. An ŋolinu. Maxa kuru ke kamma de, n paba, n kina, an ta sallini de, an ta sumunu, an ta jakkana. I na fare ŋara yigon coro. I na na digamu. A ga nta sallini. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. O kundure mete ko kafiri maxa. Amma golle moxo ŋa ni. Naam. O ga hillani sikkandi be konno kenni, yo kiyano ga cina ga na ŋa tirindin ku, o nta duŋene, o nta sabu o gi jaabini particulier. A ke hay kono Cheikh, Allah simmana. Ke yaxare ke question kundu. Nke turi nga ke jaabini yaxare ke me téléphone ŋa. Kine nga ke mo. Ayu, a ga duna lono, ayu biyen kutunu, na lenjaga te yere ŋonne, ma tamba. Keno ga nta duŋene lew tirindin ni ku, ni jaabi téléphone kuwa. Xani su walla Muhammadu numéro, Banda numéro, kun numéro o ni jaabi. Xa jaabundu kuyo go ni katta soro fuɲa. I go ŋa na ke digan xanni ya xen téléphone ŋa nan di ka titi an kina sallam bali an xawanna ɲaxum bagandiya. A warna ŋa take. Xadi, a ga digamu ku yogonu, an ke ɲaana moxon konno, kine mi moxon ko. Nke ga na daga an ke ɲaabi an téléphone ŋa sasa. An kina ra ken terenga. Walla yaxare, nan kina jaabi sasa, an ɲa ken da ken terenga. I ti ni mani, daga na ɲallo yaxu mono. Amma golle moxo ŋa. Sabu tana be ga yi, o ra ga nta duŋene tirindin ni kuni jaabi ga téléphone kuwa, jama ke, o junu tammi do hosere. An ke la hoho ga lenduro ɲaabi na téléphone ŋa. Modi a tanta. A ta yi me an da yi law. Naxatandi be ga no ga nta duŋene tirindin ni ku jaabi ni particulier ŋa, sere su duran numéro ŋa. Tirindin ni ku jaabi ni ko billa ga tawo ni kammo. O na duran kota ɲa wutu yi xanne maxa. O na daga tirindin ni ku su terenga, o ga na hobe terenga, o na jaaben ca. O ga na hobe terenga, o na jaaben ca. Kun jaabu sahando ga na ɲaana kota be. O na ɲaana bandaro, sisen numéro ke bana kotiya. O daga na kun ɲa hay. Digan xandu, haranga na howari nke me privé ŋa. Allah ga mande ma faranga kala. Nkilu ke ran taraga na lew, nan dugo tirindin de hay ni me numéro ke de. La, la, abadan. Kuy mo hilli numéro. Anna walla ko. Ma kundu heti. Aywa, masha Allah, la quwwata illa billah. Tirindi tammundi mbayi, a do ɲerundi. Est-ce que droit ŋe kine maxa ni kaba nanti maxa daga tarawihi ŋa, misidandi, sunka sunna hila. Ili gira ɲigo ɲanda gana. Misiden dalatiya, o na tanna ke tirindinde tahana ke, o gara kebe jaabi, a do ke sunkawa. Amma ga dungen i ga ken dabarni. Ane a gare ŋaran daga, amma ga kaba. Tarawihi ke xeerin xoore. A ga terene kata miside ke baraje ŋa da. A na darsinun terinka. A na ta misilimo ncallen. A jiren tugunun na daga. A jiren ɲaxaru muccunun na daga. Kun xari misidi ncallen na de mi kati bila ga xorono. Yalla gana barakuna. Sallan kompendi. Saddan li babil alfitna. Kudo fitnan polla xennan dexe. Tirindi karagandi ɲani ke keta. Tirindi tammu yendo ɲerundi ma segundi. I kinara banki, i da xalisi ɲaxutu banki. Da simma de. Ma tara xalisi ɲaxutu suman xa kunduya. A da xalisi ɲa sumundi banki ŋa. A ga mundana ka xobo. A na ni na ro ka kini. A na ka ke xobo. Yaxare ke ti ken tara gana ka hayi ga taxunu ken ka di. Bawo ken ka, an na mugu de, awa ken ka, a ra xobo ti riba ɲa yi, xalisi haramunte. I ken tara gana ka hayi ken ka di. Yelli yaxare ke ga na da ka hayi kine ke ken ka di o sasaw. Nan daga taxu kappe ke kine ke noŋani. Junubu wa yi yaxare ke ba, ma junubu ɲini igo ke bane. Bo igo ke an na ka ke ke, na bure ke mundu tappale ndo ribandi, na kan xobota. Al jawabu nati nan kunni jabe ŋa, ntuwa kunta keri. Parce que, ni ga de mi ke fatawa igo jabe na dalla do ken xawa, Docteur Gumane, yahfaduhullah, Kuwaiti, wa yar'ahu, na simma nda da munaqasan kita ken kamma fonne. Nke ga ti nema walla Al Uthaymini fatawa ni, yarhamuhullah, mungu do fatawa ke kitabe sugani, nanti nabure haramun deni nonu hilli yayi. Nabure be, nabure ke mi jate ɲamparami. Ko nabure fayinte, kendi xawara. An ga tu nabure ke me xotte ke an farami. Al Uthaymini ti, ke be ga da fayya faramunte ŋa maxa. A ga na hara kinan ke ŋa, haran ke ŋa ma fayi, a faramunte ŋa xa maxa. Bawo nabure ke me xotte ke haramunten. Xa nabure be, a ga ri ti kille be, ken kille haramunten ni. Xo riba nabure sasa. Ma carase joyi nabure sasa. Ma dolon xalisi sasa. Ma dorokun xalisi sasa. Ma be ya goliɲa ŋa hari ŋi jin kandi. I ga tugana xasinu be no. An ga tu ku xasinu kunu mbagari ko. Ku xalisinu imme xotten ma harami de. I ga ri ti goliɲan kille ke be ke ɲa haramunten. Ni ma wala Al Uthaymin rahimahullah. Nanti ke xalisin dambe xalisi su ga na ri do killi haramunten ɲa ni. Xalisi ke xotten ma harami, a ga ri do kille ke be, ken kille haramunten ni. A ti a harami ni ke be ga na goliɲa bane ya kamma. A ga na kini sere tana yi, a ma harami. Matu maxa den xonne fa muslim. A da dalile ŋutu min nan ti annabi ɲimme, alayhi salatu wassalam, Alyahudiyanu ku ɲi annabi kunu. I ɲi kuyen kinni annabi ya, annabi na kuye ke raga. Qur'ana ga da ko nan ti Alyahudiyanu ku na riba ɲa goliɲa ŋa. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله وأكلهم الربا. Ndoro Alla de. Alyahudiyanu ku riba, i turuna samba. Annabi wa tu nan ti Alyahudiyanu ku wa riba ɲigana. Qur'ana da ken ko xa ken di moxo su, i ga na kuye be kini annabi ya na ragana. A ga wa tu xa ku hay riba ɲa goliɲa ŋa. Al Uthaymin ya ga na fatawa ke taxu yaran kunne. Yo ken bire ke ta, o ga na to nan tirra ken nan ke fatawa kamma su. Xalisi gume, sere n ga da xalisi mundu hari killi haramunten di a ga na kini an ke ŋa, an ke n paralen. A ɲi ke maxa ke ya. Gelli n ga da ke nan ke fatawa wari. Xa docteur ma dunŋe de. Yo, a tanga mungulo ga da golle ke saxundi yaxe sudi. O da munaqasa dabar no ŋa ti ke maxa, ke folla ke maxa ŋuɲi. A ga toxo. N ga na ti ke folla ke ŋuɲi sasa. Yo, ken bire ke ta a ga na ɲi, n ke ga ɲi moxo hana ke be kamma. A ga na n ga n binna ke ɲa kamma su, n di na fonday. An ke maxa si ke sumuni banki yaw. An ke ma goliɲa, an ke nan da goliɲa. Xa ŋa ke ken be kono ta ke yaxare, a ɲa Alla n kannana. A ɲa durana ga na ŋa. I ga xuwa ga na daga taxu kake ma junubo ma junubun tay. Peut-être xa n ga ra teren jata na turen xiriya, ya ga n telefo a kirdi ɲeme. Inshallah, n ga ma mungu kata fatawariye, n ga na sheikhin kita su, n daga duna xiri mina n xosa duwa, su n ga su keroye, na xosa profiter, na a tirindi su'al. N ga ma mungu su, inshallah, tirindi ndiriye, n daga na me kita, min ga da, awa, a ga na hobe ko, a ga na hobe ko ɲina, min ga da ko. Tirindi tammudin do kabundi ɲani kitaba, a tini a ga re go yaxi. N ga da yaxare ke ya xasu sikita, ille kata Gabon. I ga ille kata Gabon 3 mois, i wucci Gabon, ma tu ma ti sino yeri yaba. I ma hadi xiran kine yaxare ke wara. I ti i ma hadi yaxare ke mani ga walla. A ta ma hari bayani inda munda Alla ma hilli ŋi da. I ti ma ay, ala, i ranta walla ke xanne kamma. A ga na ga da fo wa dabari siri ga maxa wa ɲani kallu yaxare. Marhabu sehele. Xa ma ho a ta ma hari kalle ɲa lini, a ma hari bane ɲa ŋiye, inta munda i fanna wara. I ranta yaxare ke walla, i ma. I wa ken noxon yaxare ke jinna ŋa ten daraga. Faqila atam isri, faqila ŋa ten daraga. Iri, a kiɲi haban kaŋa, i wa sikida, i wa jarna. I man daraga da hari siga i nan dan paten moxo. An da siɲi ke ga da ɲaxen moxo. Ma sorongi ma jarangi bire be ke, ndangi xa xori jamo. Hay kafiri ɲa. Alle ɲaxa, alle ɲigo ɲaxe. Kemere ke ta, a ga daga sigi yaxare ke. Na kuɲi nan dan paten moxo. A yille kata kaŋa. Yaxare ke toujours i da toxo kundu. Alhamdulillah, malla gi de mana ga sahan kita. A ga ra sahan kita dimma kibe kita, masha Allah, la quwwata illa billah. I ma ti foyina wara tan. He, i ti ma i ranta walla. A ga na ho ɲa ŋa ŋa. A bara soro nan da ba. Adami a ta ga ni toye ke noxondi. Adami ke katta. Amma ni toye noxon ɲa. An be du wala. An golle moxon ba. A ti ti ma i ranta walla tan. I ma langa ɲi nan ti da Alla ɲaga, an ga ma ke yaxare wara, yelli Alla ga nta funti fonu baganda xa naxa. A da ke ko yaxare ke mi da mugi torondi. Allahu akbar. Ndeysaan. I ke le gata Gabon. A ga ɲa kundu. I di yaxare ke di ma bugu me kamma. I da kiɲa Bamako. An baga di ɲaxa. An baga i tini. A ga na i moye gandai, i bugu me kamma. Caxa. A ti di bugu me kamma. I da yaxare ke dangi Bamako. Finalement, i da girindi Bamako yimme, i da dangi Gabon, sasa hayi maxa Gabon a. I da ke ya tirindi, i ku gollu benu kundu wa cayi ga di ɲa. I da xata kitaba. Ma junubu yaba, walla junubu nti, aljawab. Jaabe o na tanna, إذا كان الأمر هكذا، فنسأل الله لنا ولأمك الهداية والتوفيق. An ga na ko moxo be, axi kundu a ga nani, o na ti yelli Alla ga no ra ma kanda. Amma o setare maxa buru. A yaxarin xaso ŋa di de. Kinanu, gira ɲugu, ira ɲugu ɲaxu. I fay kuɲa ɲana te nuyi de. Ira doro ko sire waranga, keta kina ta mire, andira ɲugu manan ko ŋen cuutu. Ira wa gare lappinanga, ana ndara ma keta, naro ko duna mo, duna yimme nda yimme ɲa keta. Yaxarin xase an xoro halle, alhamdulillah, an alle mun kiɲandi. Alle mun ballandi an jonde. Melle nga be kara. Kenga hinna duna, kenga hinna doro ɲa xotini. Ay hay kundu. Yo, an ga ra ko moxo be kundu ke ɲagana su. Hay, amma jarabi buru. Amma jarabi. Alla wandi le ɲaxaren toɲa. Amma na simme, mana i ma le ɲaxare wa xa maxante to. A xa le ɲaxare, a kalle xare ŋa na kede bara le ɲaxare ŋa. Awa ge mamma ba. Nga ho hana be konnanda axi keni. Gella an ga ra ko moxo be kundu ke ɲagana ɲi. Mamma, arno ra bugu setane maxa. A gijimme ke no ra gijimme ɲurwa. Na ke yaxare xon na xo wa gijimme noxon. Nga hillandi be konno. Anken dangani, anken tennindana. Wallahi a ɲa kallu sire. A ɲa le ɲigoy, a ɲa kallu sire. Haya mamma roxo, a mamma kuta, ngenu maxa an baga da ma kisi, junubu ɲa i kunu. An ga na ke yaxare wara, yaxare ke ma fofo ɲa ŋa hay bane. Ama fofo ɲa ŋa mayi, nga kanna gelle amma ma junubu ngita. Ya har ke ya, amma xawane yaxare ke yan bay mundu de. A da ɲaxa ke toɲane. Xanken kuna ɲa maxa mbane. Ɲa le ɲigoy, ɲa kallu yigoy. Sere ga le ɲaxare kina xa kunda xa xawarnunga. Insha Allahu taala, nimi sente di. Na famu de. Tayib. Masha Allah, la quwwata illa billah. Hari bi, nga ɲamarni kibe continue da ma darondenga. Amma daro. Amma mi de, ayan dan cara, ayan dan xoronde, an ŋotu nan xotinga. Amma daro, a barake mundu, a horoma mundu, maxa ɲaxe ŋara na lojuru su kamma he, nan jammanta munda. Amata bara sorone, amata axu, amata ala yugu ɲana dome, amata la xasu ɲa barondini, amata fitinan jere ɲana, ay mere ko ama hoho ɲangiya, inta munda ta, anken xa munda, ama sabu dabari, maxa ɲaxa ke wara. Yo noxu bane ta, an ga da nge ma Gabon, ma manna maxa daga simma xo nan dandi, i duma ɲaxa. A ɲaxen pere Bamako ta. Ana bambaran xanne ke kono siri, aw benu na xano. Ma ban xoran xanne. Xa ga daga ma Gabon sasa, mamma na wutu xa karana kiɲa Bamako. Mamma la famu nanti an bagari da na ɲa na to ni me. Ko amma na ha walla, an da surandi bakkiya. Na denge ma Gabon, amma xa daga simma xo an di duma ɲaxa. Amma famu. Yo xa, Allah watu, Allah gatu nan dange ma ɲa ti kenga. An ɲimme wata ma ɲa ti kenga. Ho, har kisu kita, kesu kita kori. Mamma na sabarta. Kama kalli garun ko be anani fofo kamma hete. Har bane. Voilà, o ga hotana be konnanda ken wo duwa nga ga ɲaxare ke. An ga ti a ɲi ga xaji a selle, o da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a yi na ho tallanka hamaxa saha ke, na saha ke raga na tallan dumandi. Tirindindi tampillandi mpaya ti do i kina, i ɲi France, matu mati 2002 awa, i kina kero ke ɲa yi, i kero 2008. Kayati maɲi su maxa, kayati maɲi ke maxa, kayati maɲi kine maxa, alhamdulillah, malla ga na waye ɲana, a da wasiye ɲa, i da kayatinu kita. Yo, i kine ke, a ri bogu kara vacances ŋa. A ga ri kara kuna, a di téléphone, nanti ke de, i di yaxare go wari kara yere. Yo mundana mundu, i ga na ri birebe, o na masala. Yaxaren ti, ok, ken ŋa sans problème. I xoren ken ke, yaxaru na xati kinana ŋa, an ga na ri birebe, o na masala. A giri kara ga ille France, a ga ra ko nanti la yaxare be mundu, ken ni ken men jan xote ɲe. A wi gundon cutu, i wa gundon cutu. I ti abadan, ken ke ɲa ga ni ken ta gamme. I ra nta wakkilini an na ke ɲaxare kaya. An ta gamme. Inta yi de, in kusa xullen konanda. Ke ya haydana xa. Kebe ga ri tallankari, i kine ke da mundi maxa nan di lemine ke i daga masala mine ke na ŋo, a ma tele ŋo yaxu ke siri, xa ga ma duŋe su, a kosi da ɲayi, malla wi de mana xilli, xuru a na duŋe. A tiranta, i tiranta xilli. I ti nda yaxu be di, kere wala be nin xilli ga jinanta ɲaxaŋa, i nta yi, i ranta xilli. Hari bi xibarin pahini maxa kunduɲa. I ta nta gemme lenki, a nta gemme xummane. A ti da ɲagati Alla di fare. I ta nta gemme a ta. A nta duŋeni an na xare ke yaxi. Sehe ke mari i nan de ma téléphone ne. Ke ŋa na dangi xadi. I kina ke kota yego a goliɲa, a jogi, i goliɲa nka ta ke da wotu. A ta ngara wotu a gari a di wulli nan tini ta ke suwaɲe ona. A jara na wanqi da. I da ta ke su wanqi na sahare lay. Ay kata koyu hilliya. I ga na tirindi ti yaxu siya ŋa yaxu. Nan tani haqqen kiniya. A na ti ay. I kiranta yaxu ɲana. Bawo, i ga na yaxu ɲa sasa, mina ɲana ma wanqiya. I ga tangi watta. Jingana kata su, a na tallanca a ga na halleya. Koyu hilli lenki, i ma ti yaxu siya dabari. A ga ta ke watte, a ma gollen kama. A wara ga ni gollen ŋa, a wara ga ni hajunun ŋa, a bara i haqqen kinniya yaxundi. Kutundi ndu hilli yani maxa, i ti na kuwartindi. Aljawab. Jaabi ŋona tanda hohona, an kina ma sirondi. A ga da an xira gari kara nan ti da yaxare mundu. I la hina yaxare mundu, i ga na ri birebe, o na masala. Ko na ke ko ni yaxen. Lahi yaxare mundunu, nga na ri birebe, o na masala. An na ke ko na sarno ɲada. An gida ɲaxaro, aha, tata. Ngi lunga yaxare mundu na kamare, nga mara ke da insha. O na kan ga gume. Matanda mugundi ama hinga ɲeme ga lew, lew, lew. Xanga na ko na ken na ɲini anda tasira kita. Nan da na masala. Aga masala ga mani kamma. Kende munda fonga hiya. Naam. Anu ngana an kina nga, an kina no ngani. Il est trompé pour moi. Ama droit ke ko na ko depuis tout de suite. Non. An na fero ɲana à droite, à gauche. Kiranga kira ke, inchallah, 90% c'est oui. Après, nara ko nanda, maintenant, na hakito, il y a kini nga dore. Xa ken kusa ko ama hari yaxare mundu ina, ken xa manji ga nari, i da na masala. Xa ngi an ga wangi nay, ma ma goren gen ni gay. Hillandi mbay sasa, nga hobe ko hillandi. Tongu, yaxaru yogo no wano, xotte mari nanti haramun denni, anni kahu yaxare nga te nawo. Yaxaru yogo no wano, xotte lari haramu, yaxare ma tugunne. Maxa ka hay, te nawo, hari sulluku, ado yaxare mbay, kundi xawaranu. Yaxaru turanu wano ngani, xotte mari nan danni kahu yaxare nga haramun denni, xana ɲoro watini. Yaxaru yogo no wano ngani, ama xawa nga kun kappa ɲaxen. An yaxare ngol ɲaŋana. Bindani, bara ɲina be ga ɲaxen maxa, an ga da bara ɲina be wutuna, ngol ɲa ɲaxen da. Na ɲaxen ɲina mu wanki, na kompe wanki, na yiga non xollo wanki. Pati! An ke nan taxa ke ɲaxare mundu na ka han ɲaxen ŋa. Allah ya parlo wulisi, a ɲaxen ŋa na diga mu yere, tongu ɲana maxa. Yonkin ta ke munda. Ke ɲi ke halle ya daru ko a goli, a goli ɲi ŋa nan nan ti ko aremme. Pati kendo kenna ɲero kundu. Ala, i wa ɲana, kaptan no, ko soro ga ɲana, a bindani, na yi. Walla, yaxande be ga xoro ɲaxe maxa. Gelli yaxande be buccin. I da kina ɲaxe ɲana ndana xorondi, a yenda xorondi, na mara. An gen na li ken ka hu ken ŋa tey na xunŋa. Ha? An da tammello yaxare ŋa. O ga na tuto ŋuɲa, o ga na karo gilliya, a ma xawa. Ado yaxare be problème nga da ɲaxe na. Yaxare be da ɲaxe xonna xo ngi da ga inda gemme. Na ken ka ha ɲaxe ŋa. Ken ka ɲimme anda an kan kara. Iyo, alwa an ɲaxe ke xagara kebe ko nan do men ɲanga ko ke, xo i men ɲa ɲaxare. Hara ga ne men ɲa ɲaxare ke nga ma ke ngari nan diki ke nga kape yaxare ko 100%. Peut-être men ɲanga ko na ko sa tallalli ngo. An men ɲange ke ta ɲimme ta men ɲange, a wa ngundonto, an ga gundonto. Donc, an do kende mi keta. Kannen daga ga kunga, a ga ne sere be ga na ɲi an tatu, an ke ndara kahanga, tu penses, est-ce que ndaro daga no me ba? Nta ke jikutu, an de xabar ke na me, de sa ɲimme ta an men ɲange. Ko bo te na gon ken hakilen kamata. Yaxare tana be sere ga ma xawa nga wutu, yaxare be a ga sank turu nanti yaxare be masaha. Kilu ŋante ɲani ba, a ɲa wati bureya ba, a ga sanki soronga ti ke yaxare masaha, hari gare ɲa ga nayi. An ga mala hinan kankara. An ga mala hinan ɲaxunun bagandi. An ta ke ɲaxare wara. Yo, o ga hiskandi be konno nanti a ga yaxare ke da. Duruwa nta maxa an ga kina kabana. Nan ta maxa yaxare ke mundu. An ga ti anti an dayi. A ti dan xay dan xanjo, anti antayi. Ya xanna simma Faransi yani ke gen jabu. Bila. I go nke yaxari mundi henge ndan xanjo. Doroxo tan xa ndan xanjo. Peut-être an do yaxare kebe yimme an ga munda na mundu. Allah wa ken xanjo. Walla an carano. Amma Amadu he mande ma. Nga yaxare ke munda maxin pire. Xa yaxare be ga maxa yaxu. Kudo na ho ka hanga. Min ga na ke yaxare xa nene. Doroxo to a ɲa ti Allah yi. Sagi a ɲa ti farenga. Ne yaxare ke mundu. An ke na ti ay. Non, Faransi ya golleni ke, Cheikh. Billah. Faransi ya golleni ke. Tan kappale mangara dukatu wala xunga. A da hay no tana hay. Ma gondo e. An ga du karno ga ne ke kita ɲana. Ke xulle nga na kati. Na xa tandi be nga kono yaxare ke da. Yaxare ke, je suis d'accord avec toi, 100%. An ga ma dunŋe yaxare ke xilla da. A ga tan na yaxare ke xilli da na dunŋandi. Non ke nga, tout à fait, t'as raison. De sanke nde mundi ya ke ɲa. Yaxande ma dunŋe. Nanti man ke nga na yaxande ke téléphone kina ke da. Ah non. An ga na kata ɲana, marhabu sehel. An ga ma dabar no ngani fontanga. Iyo, xa nanti mi ga yaxande ke, i go ke nan ken xanjo an ke na ti, ay ande gemme. A, o ga na lay ken kaba kun genna, o maxa hadalla digamen kamma, on ti, xa ga Faransi anda ken jabu. Xa ga na burusu ke di yere, a na harami, an kina gan xanjono. Gambi soro ko a nan kina xanjono. Doroxo to maxa ke yaxare mundu. He, an ɲaxe ke de, a hawje de. A tongono de ke yaxare, a da kahiya de, ke na men ɲan xoreɲe. Xa ke ɲa, a ke ɲa di sinxe nga dan xanjo. Comme on est en France, c'est pour cela. Si on est au Tambacounda ici, ou bien à Dakar, ou bien à Bamako, on peut pas ça. Nga kargandi be konno, an ga ti an kina ke watundel na ta ke jogi. Ko yu hilli xama tiga xosi. Non? A xara tiga xosi ni. Hara ta nga watta. A hawan kini a ta tugo ke a na mulli masahi. A na fo yella kamma. Est-ce que a ra watini ku ko hilli no gonni, i ma wange. A wange kam mo genne. An ga tuma ɲanki ke, an da gedi golliranga. Jogiye ga na ɲi ta, a ga na ɲi watte ga na, a ga yonkin kille. An kama laganta ya guda, ke la fahami. Hobe ga na jogiye ɲe, ken da ya gu kabana. A ga na dalle ŋutu no gu kebe, nanti go janaba nga mirga. Non, janaba nga mirga. Ani janaba yankini a tugo ke no gobe ga watta, a na fore lay. A na no mulli masa fofo nde hay bane nday. Nga tumundi be kono, an tan kene ke cekki sidi ma, nan xibare ke to, ɲa binna iba. Ke ŋa na ko yu hilli, i gonne ga na me kamma, ya guma ɲa, an ga bane na magano. Ga bane hay me kamma. Normalement, an xawa kenduwa, i go ɲa jarabi nga benne. Ça dépend kono bo ya rundo i gunta ba. An da famu de. Nanti golle ke toxinde hinnay. An ga tu i go yaxare ga ni kina toxindi. A ra wa xanuyen naxasina maxa siri. Non vérifié de. Yo. Tirindi tanpilla dindo banan limpa. I kapalle moya go wani mati Hausa ɲani ba. A ga ti ga ana tiye ɲa bina ga gagana. A daga na gaga baran kompe ɲa kara, baran kompe. A na wona luwe, bara gume keti no, an gol ɲano ngoy da na qasinu, amma ga gol ɲano to. Al ahwatu wal ahsan fi mithli hada at tarku. Maxa daga tibi baran karanga sorongar no, baran ni man gay, dolominira, miskitirinkira, sigidati futira, juwera, sangara, seren nan cude baka kudingiran dambuya, an na maxa da jarabi kota bane, an ɲimme ganta xala. Kira kiya sugandi de, tirindi tanpillandi no hillandi mpay. I di kina soxi xote ɲani di kina naxa. Hada mandiga mo moxo moxo. Ay, hari bi himma chance yata. An da digamuni da, hari ga na kunu, an da kununden cagandini, an da naxa ha kinniya, a na kakel wayen bane a kinniya, an punu xasu naxati lenki, yaxunti da naxa. Keta bawo hinga kunduwa keta. I ga ga na kuɲinden toxono. I junubunu aba. Bawo i ga na kuɲandi ɲimi. Fo a, i wa maxa kompendi xo, an na simaro sere i menta be kamma. Al jawab, o na tanda jabe. An na nke xibare nke maxa, soxiye heti ke. Ken xoto soxiye ŋa. Ke tinto warande ɲa yi. A kiɲan coro ŋa. A ɲa xenna ɲa maxa. Salam alaikum tanda naxa. A ga nan kuɲi an da ɲimini. Xasu naxati xa kuma tiga kusi. Fofon taxa naxa. A maxa kuru ke kamma. A kiɲan coro ŋa. Yelli wore ɲa ga maxa. A na ko. An tuwa ga nta xayi. A na ko. Yaxaren kallanka xunnan xora kenda. Qur'ana gati wala, Qur'ana gati, "Fatadharuha kal mu'allaqa." Xa maxa yaxarin toxono xo teppu xaso jonginde. Nda hayno ke moxo nammeya. Silamaxu meti kewo, an ga mu ɲaxare digama na toxoy. Ala hoɲa ga nta xawa a ɲamari a kaba, xana tawa xana digamu, xa salamu alaikum nta xa kunna. Sere na ta salamu alaikum. An ɲa alle mumma, an ke ta ke ɲimini. Xa su naxati, yaxun danda naxa, xa su naxati. Ere cekki de, a kiɲan coronŋa i na hay. I na digame dabarani, i gan xawana hin caxon sawra be, i na hay. Wollu ɲankata hibaga ku hinu di. I na hare ngara kine nga. Mi na xiri me darat. I na tirindi. Hajjan da ke moxo ko, aha, kam moxo na maxa. Khalas. Iyo, an ga na kuɲinden, a ga ni nan da Allah konte na kuɲinden ke. Salamu alaikum. Xaw jam. A ga da ɲimi, an do baraji, a xa do baraji. A ga ma ɲimi, an ken do baraji. An ga na tampi, Allah kuɲinde ke mi walla. Bo an ga nta, a ga nta ɲimini ke, nan kuɲin maniya. Na, tini tampilani no sikkandi. Noxo ŋa na bono, yaxaren noxo ŋa na bono sasa. Lemme ke, xoy ga tin lenkenunde. Noxo keri bono, fore be ga bakkay. Yaxaren do ken borra wa sallini ba. Ko a ɲaana ko sare hore ɲa ba. Kiye digame kunu sasa, o de mi ke kono dala. Sine be ga digamu, ta be ga digamu, yaxaru horon xibare mbane kamma. Ini sun juppe mo wada, ini sun xibare nju lew a tuwaxun bakke, o tuwaxun bakke. Alo sare hore, o da ke digame ray, o da ko nanti tuwano ndame soxe. I gonti kele ndambe kundu, a ga na bono, noxo ŋa na bono, hore be ga bakka, ini su heti sare hore heti, kun digame ke a do sawaba nan xawa. Hara ga na yi, nkilu ga nta masala ke, a dillalun kamma bi dabti illa ba'da ar-ruju' ilayha. Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a golli ke masala kamma siri, sharhu ke noxonde an, al-Mumti'. Digan cahante ŋa ni kebe ita, an da gara ke su, an da salle kabana. An da su, bo ama sare. Noxo ke bonowa. Noxo ŋa bono keta fore be ga rini, ini su hore heti, sare hore heti, lemine kebe ga bono a hore hay. An da salle kabana, an da sume kabana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.